Eesti Rahva Autokool. Autoga sõitmise juures on sõiduasend väga oluline. See on vajalik selleks, et paremini tunnetada autot ja oleks tagatud ka hea roolimine, rooli käsitlemine. Õige sõiduasend on selline, kus me reguleerime istmekauguse selliselt, et meil ikkagi rooli kõige kaugemas punktist, et roolis ülevalt kinni hoides oleks meil käes nurk piisavalt hea. Seda saab ka kontrollida lihtsalt, kui me paneme sirge käe üle rooli, et ranne toetub roolile. Istme kõrguse reguleerib iga üks vastavalt enda soovile ja sillatue kalde nurga samuti. Ja nüüd, kui meil on rooliasend või käte kaugus on, on õige, et ta ei oleks selline, kus meil on võibolla hea ja mugav istuda, kuid sirge käega keerates meil ei ole käes jõudu ja meil ei ole ka kiirust, kui me üritame teha lihtsalt liigutust, käte liigutust kõvera käega või sirge käega, siis me kõik saame aru, et sirge käega on see märksa keerulisem. Ja nüüd selline väike trikk veel, trikk või nipp või soovitus kontrollimaks sõiduasendit on see, et kui me teeme roolikeeramise tsükleid, kui meil on üks tsükkel, on ühest roolikeeramise äärest teise ja katsume neid teha 10 tükki järjest ja maksimaalselt kiirusti, ehk ma alustan. 1 2 9 10 Nüüd, kui mul on iste valesti reguleeritud, siis ikkagi keha võtab õige asendi, kas ma tulen liiga ette või ma jään tahan taha minna, et mul hakkavad tahapoole, et mul käed ei läheks risti. Õige sõiduasend või sõiduasend autos peaks siis tagama maksimaalse kontakti istmega. See tagab meile ka auto hea tunnetuse. See on vajalik, et saada aru auto käitumisest, et tunda ära tema libisemine, ehk siis auto käitumine. Ja mida varem me reageerime, mida kiiremini, mida paremini me tunneme autot, ehk siis auto libisema hakkamist, seda kiiremini, seda paremini, seda väiksema jõukuluga saame selle libisemise oma kontrolli alla, ehk siis sellega kõrvaldada. Nii, ja nagu me tunneme istmest, istmekaudu autot tunnetame, et veel kord öeldud, et siis kontakt oleks maksimaalne, et me tunneksime õlgasid, tunneksime turjaga istme selja tuge ja ka kintsud oleks maksimaalselt ikkagi vastu istet. Et seda saabki reguleerida siis enda järgi muutes istme kaugust ja kõrgust ja selja, istme seljatoe kalde nurka. Ja teine asja on siis käte kaugus või istme kaugus roolist, ehk siis peaks olema tagatud optimaalne käenurk, mis tagab rooli keeramise kiiruse, hõlpsuse ja täpsuse. Ja rooli käsitlemine loomulikult, et kui me roolid keerame, me keerame rooli ikkagi üle käe. Me ei keera rooli niimoodi või me ei keera teda ka niimoodi. Et see on sellised elementaarsed asjad. Terveks eluks vajalik.